Merhaba arkadaşlar. Now we will learn dil bilgisi portion of part B. Stack keepy optative case. In this portion we will learn optative case. So the simple definition of optative case is this form is used to express a wish. Whenever you want to express a wish to someone, we use optative case. It is used to express intentions, what we want, intention, and to whether it is desirable to do something or not. Whenever you want to do something, you think it is desirable to do or not to do, we use optative case for this purpose. It is used for the first person as in modern Turkish. This form is not used with you, he, she, it and they. This form will not used with second person and third person. Instead, the form is generally used with first person, I and we. If we want to write this form with I, means let me come, let me go, we use after verb we use the suffix ayim and ajim depending upon the last vowel. If the last vowel will be a, e, and u, we will use ayim, and if the last vowel will be a, o, u, we will use ayim. This is very similar to the first person plural. So alam we use for this second person, first person plural we use alam. Let us do, let us do. So let us and elim. This will also acquire two-way vowel harmony. So start from examples here. Gelmek. Gelmek means to come. Geleyim. Olumlu portion of optative case is geleyim. Let me come. Eyim. We use eyim because the last vowel is a. Eyim. If we want to write olumsuz, olumsuz means negative. So we simply add me ma to the verb. The me ma will also use two-way vowel harmony. Gelmeyeyim. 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 Let me not come. Let me not come. Olumlu soru. Olumlu soru means positive question. If we want to ask positive questions, we will use olumlu soru. Geleyim mi? Geleyim mi? Shall I? Shall I come? Geleyim mi? Olumsuz soru. Negative question. Gelmeyeyim mi? Gelme, don't come. Ye. Why we use ye between two a? Because we don't, in Turkish we don't write vowels each other with each other. We have to separate them. So this is why this y is buffer between a and a. Gelmeyeyim mi? Shall I not come? Shall I not come? If we want to write it with first person plural, so we will simply gelelim, add elim to the verb. Gelelim, let us come. Gelmeyelim, let us not come. Gelmeyelim. The olumlu soru of first person plural gelelim mi, shall we come? Gelmeyelim mi, shall we don't come? Here we have some examples like örnek means example. Our first example is bu akşam konsere gidelim mi? Shall we go to the concert this night? Gidelim mi means shall we go? Gidelim, let us go. Gidelim mi, shall we go? Biraz daha çalışayım. Let me study. Çalışayım, let me study. Biraz daha, a little more. Yarın akşam kalkalım. Yarın erken. Tomorrow. Erken means early. Tomorrow early. Kalkalım. Let's get up early tomorrow. Haydi. Come on. Haydi means come on. Acele et. Hurry up. Acele et means hurry up. Geç kalmayalım. Kalma means
don't stay. Yalım, kalmayalım. Kalmayalım, geç kalmayalım. Let's not be late. Kitabını hemen getirmeyeyim mi? Kitabını hemen getirmeyeyim mi? Shall I not bring? Getirmeyeyim mi? Shall I not bring? Shall I not bring? Hemen, now, right now. Hemen, now, right now. And kitabını, your book. Shall I not bring the book right away? So you can use this. The next one is üçüncü portion. Aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi tamamlayalım. Let's complete the following sentences as in examples. We have learned examples. We can write sentences like ben seni dışarıda bekleyeyim. How could we know that? We use yeyim because we are talking about ben. So we use yeyim. If we were talking to for this second person, first person plural, we will use alım instead of yeyim. So biz sizinle gel. Biz sizinle gel. With you, gel, come. So gelelim. Elim means we will come with you. Gelelim. Third one is sana, to you. Çikolata, chocolate. Al means by. So we can write as acım mı. This one is question. Sana çikolata alayım mı? Sana çikolata alayım mı? Can I bring chocolate to you? Can I buy a chocolate for you? Fakir insanlara yardım et. Fakir insanlara, to the poor people. Yardım et to help. So we will cut the te as they because it will change the consonant. Edelim. Fakir insanlara yardım edelim. Let's help the poor people. Fifth one is bu konuyu tekrar anlatayım. Bu konuyu tekrar anlatayım. What does it mean? Shall I explain this again? Shall I? Anlatayım, explain. Shall I explain me? Anlatayım mı? Shall I explain this? Tekrar, again. Bu konuyu, this topic. Sixth one is durakta sarı çizgiye geçelim. What does it mean? Durakta, on the stop, sarı çizgiye. Sarı çizgi means yellow line. Geçelim. Let's pass the yellow line on the stop, at the stop, you can say. The seventh one is ondan hoşlanmıyorum. I do not like him. Ondan sevmiyorum. The synonym of hoşlanmıyorum. I do not like him. Bence onu yanımıza çağır. Çağırmayalım. This will be as negative. Çağırmayalım. What does it mean? So let's not invite him to join us. Let's not invite him to our near to us or to us. So çağırmayalım. Bu yaz tatilde in these summer vacations Bodrum'a gidelim. Git will become gidelim. So we will use gidelim. So bu yaz tatilde Bodrum'a gidelim. Hafta sonu beraber bir şeyler yapalım or we can say that yapayım. So yapalım. Let's do something together
on the weekend. Haydi, come on. Basket, oyna. Oyna means play. Basketball. Basketball means basketball. So oyna yalım. Let's play football together. The next one is aşağıdaki kelimelerle cümleler oluşturalım. Oluşturalım, let's create. Aşağıdaki kelimelerle, with these words, cümleler, sentences. Let's create the sentences with these words below. Gitmek, gelecek, we have to write the sentences by these words. Gitmek means to go. Gelecek hafta, in the next week. In the future week. Biz, we. Kiskulesi, Kiskulesi means a place name. So we can write this sentence as, if I'm right, so we can write as biz gelecek hafta kız kulesine gidelim. Kız kulesine gidelim. What does it mean? Biz gelecek hafta, we in the next week, kız kulesine gidelim. Let's go to the kız kulesi next week. Second one is ısmarlamak. Yarın sana baklava. Ismarlamak. Let me order. Yarın. Yarın means tomorrow. Sana, to you. Baklava, Turkish sweet. So this can be as yarın sabah baklavayı ben ısmarlayayım. You can write yarın sabah baklavayı ısmarlayayım. I will buy or I will order baklava tomorrow morning. Yemek, third one is yemek, food. Lahmacun. Yemek also can be as verb, to eat. Lahmacun. Lahmacun is a food. And bu lokanta. Bu lokanta, this restaurant. So we can write as bu lokantada lahmacun yiyelim, or yiyelim is good. Bu lokantada lahmacun yiyelim. Fourth one is yapmak, to do. Hebeliyada is name of the place. Hafta sonu, weekend. Picnic means picnic. So hafta sonu we can write as Hebeliyada'da hafta sonu piknik yapalım. Hebeliyada'da hafta sonu piknik yapalım. Let's make picnic to the Hebeliyada this weekend. Okay. Fifth one is almak, sirkeci pazar günü lokum. Almak means to take. Sirkeci means one who make and sell vinegar. Pazar günü means pazar günü, Sunday, and lokum is a Turkish delight. So we can write this as pazar günü sirkeci den. Pazar günü sirkeci'den means from Sirkece. Pazar günü at the Sunday. Lokum alayım. Let me take lokum from Sirkeci. Next one is fifth portion is örnekteki gibi cümleler yazalım. Let's write sentences according to the examples. Çok yorgunum. I'm very tired. Ne yapayım? These are some questions and answers. Ne yapayım? What do I do? Ne yapayım? What do I do? Çok yorgunum. I'm very tired. Biraz dinlen. The answer is biraz dinlen. Take some rest. Second one is camı açın. Camı açın means open the mirror. This is the answer. So question will be çok sıcaklık burası. Çok sıcaklık burası. It is very hot here. Ne yapayım? What do I do? Ne yapayım? What do I do? So the answer can be camı açın.
Open the mirror. Open the window. Cüzdanımı bulamıyorum. Ne yapayım? I'm not finding my cüzdanımı wallet. What do I do? Ne yapayım? What do I do? We can write it into two ways according to me. Koydunu nereye koydunu? Düşün. Think where you put it. First one is second. Polise git. Go to the police. Arkadaşım hasta. My friend is ill. What do I do? Ne yapayım? What do I do? You can write as ona hastaneye götür. Take him to the hospital. Götür means to take away. So we can write as ona hastaneye götür, ona doktora götür. We can write these as. Fourth one is Taksim'e gidelim. Let's go to Taksim. So we can what our question will be. Our question can be as çok sıkılıyorum. Çok sıkılıyorum. I'm very boring. I'm very bored. Ne yapayım? What can I do? Or ne yapalım? What should I do? Taksim'e gidelim. Let's go to Taksim. Yarın doğum günüm. Tomorrow is my birthday. Herkesi çağırıyorum. I'm inviting everyone. Ama Berk ile Zeynep konuşmuyor. Ama Berk and Zeynep are not talking. Ne yapayım? What do I do? We can write as evlerine git. Go to their houses. So we can invite them to the birthday. So next one is number 6 is evet gidelim. Yes, let's go. The question can be sinemaya gidelim mi, or you can say İstanbul'a gidelim mi, any place, anything you can where you can go. Seventh one is tavuk pişir. Tavuk pişir, it is an order to someone. Tavuk pişir. Tavuk chicken, pişir make, pişir to cook. Cook the chicken. So what our question can be, ne yapayım? What do I do? Tavuk pişir. Tavuk pişir. Our eighth question is taksiye binelim mi? Should we take taxi? So you can say in the answer evet binelim. Evet binelim. Let's write. Sana para vereyim mi? Sana para vereyim mi? Shall I give you money? Shall I give you money? Vereyim mi? Shall I give sana to you? Para money. So in answer you can say evet. Evet where? Yes, give me. And you can say the reason like çünkü ben parasızım. I'm broke. So you can give me money. Our next one is bence yeşil kaza giye. In my opinion, I think you should wear green sweater. Yeşil kaza, green sweater giye. Wear or bence in my opinion, I think. So the question can be hangi kaza giyeyim. Hangi kaza giyeyim. Hangi kaza giyeyim means which sweater do I wear. You can say in this way. Our sixth part is aşağıdaki boşlukları emir ve istek kipi ile dolduralım. Let's fill the blanks with the help of emir and istek kipi ile. With the help of emir and istek kipi. First I will read the paragraph and then we will translate it. Bu akşam bir şeyler yapalım mı? Üzgünüm, anneme gideceğim. Sinemaya gitmek istiyorum ama yalnız gitmek istemiyorum. Bugün benim için çok önemli. Çünkü annemin doğum günü. Tamam canım, ben de kendime başka bir arkadaş bulayım. Bu akşam gitme. Bekle, yarın akşam beraber gidelim. Peki yarın akşam beraber gidelim. Ben seni yarın arayayım. Sinemanın önünde buluşalım. Biraz geç buluşalım çünkü yarın
çok işim var. Sinemadan sonra yemek yiyelim. Tamam, yiyelim. Ben seni yarın 19'da arayayım. Ben şimdi mağazaya gideyim. Anneme güzel bir hediye alayım. Aklıma geldi. Annemin doğum gününe beraber gidelim. Tamam, gidelim. Ama ben de ona bir hediye alayım. So let's translate this paragraph in fast mode. Bu akşam bir şeyler yapalım mı? Let's do something this night. Üzgünüm. I'm sorry. Anneme gideceğim. I have to go to my mother. Demet, sinemaya gitmek istiyorum. I want to go to the cinema. Ama yalnız gitmek istemiyorum. But I do not want to go alone. Yalnız means alone. Bugün benim için çok önemli. Today is very important for me. Çünkü because annemin doğum günün it is my mother's birthday. Tamam canım. Okay dear. Ben de kendime başka bir arkadaş bulayım. I will find some other friend by myself. Bu akşam gitme. Don't go this night, this evening. Bekle, yarın akşam beraber gidelim. Wait, tomorrow evening we will go together. Let's go together. Peki yarın akşam beraber gidelim. Okay, let's go out together tomorrow morning. Tomorrow night, evening. Ben seni yarın arayayım. I'll call you tomorrow. Sinemanın önünde buluşalım. We will meet, or you can say let's meet in front of the cinema. Biraz geç buluşalım. Biraz geç buluşalım. Meet a little late. Buluşalım. Çünkü yarın çok işim var. Because tomorrow I have lot of works. I have very works to do. Sinemadan sonra yemek yiyelim. After cinema, let's eat food. Tamam, yiyelim. Okay, let's eat. Ben seni yarın 19'da arayayım. I'll call you at 19 tomorrow. Ben şimdi mağazaya gidelim. I have to go to the store now. Anneme güzel bir hediye alayım. Let me buy a gift, beautiful gift for my mother, to my mother. For my mother. Aklıma geldi. It came to my mind. Annemin doğum gününe beraber gidelim. It came to my mind. Let's go together to my mother's birthday. Tamam, gidelim. Okay, let's go. Ama ben de ona bir hediye alayım. But I also gave her a gift.